hingke ang onek somoy ang sak-sakno yango ani rubber asigas moton rubber tongo abo no ang yang tei ma laisogo hingke ang haike no onekta farmer yang tei laisogoi borni kheto tongo hingke borok no nugoi je jefro tui toro o tui aprongke cross khaimia rongo jefro CPIM amol pro aro lama snam pro jaijor de snam ka bridge Jaijor Swnamjakya kheto kasar tei lama tor kha o Jaijor ni bangai no Jaijor Swnamjakya winai borok tam hanai boroni amolo snamlia abni bangai omo incomplete haike no ngoi thangka hingke tabuk present sarkar bo nugya haino hini mano nugya angkha ba Swnamjakya hingke salsa ang sana muchungo o tui gandaro phai ang ayang kheto o thana naipro tui torjak tui torpro ayang ni charai masa student bono ang nugo phaimani bo cross maya angai tui torjai mane Jaijor kri ni bangai bo tui tino cross khaine bini dress kisi kheno school ma thangka aborok nugo abono nugi ani bukha belai khamka afro hingke aboni pore je borok rok yang tei borni rubber cost yago tei ba borni shoulder ro tei phai tongmarok ang nugo ang sak bo mateu karon yang tei kuno lama kaham kring ke ba hingke afro ang sak no nayawai nai buino mane ang kosto ma haikenu borok kosto mai tongna hini ani bukhawo nangai nai o bridge no ang snamani koidin ang nang snamani mo snamani tabuk bo paisuyako kintu ang lebar khoroksana ka sal nei nangka saijung no khayo mo saijung bolte ang no fan khlayo ang fan khlayo above 20,000 thangka ro hingke parani borok ni hoite nono chubanani kebo phaide phaina nang ngring borok no parani borok rok no ang chuba chusano phaidi chung chini hamkhraini bangai chung o bridge namlaina nei kintu kebo yagro phainai korei abni bangai ang yagul nawi ang lebar nawi khoroksano lebar nawi ang mas namkha hingke noroni kami sagari not borobari constituency under klaino ro bakma constituency bangma constituency to BJP hapang MLA tongo Sri Rampada Jamatia ke Bini Nok by besar chalmo it just 100 meters singana 100 meters sini mano orni himi thangkang just 1 minute sakaya 30 second abai nawana ke 30 second to 30 second himi thangkang to 100 kilometer ya 100 meter sakse chalana boto taklai 2013 ro emnete abo to asuk ani mokolo to kala yakho kintu berele nai khana bo sak bere me phano boni teams tongo boni andaro samung khane tongo bor je chini panchayat bo boni control tongo ni man borni sarkar ge je village development committee rok yangke panchayat control khainai sutomoto neta hani mano abo to borni mokolo to kalai thai ke tamo mo nugaibo Swnamjakya nini khau tamo wanso Swnamjakya lama riya kaham riya Jaijor riya abo tamo sanam sungta ang kuno government no kuno kuno je party no ang pressure ba condemn khaimani ya ang ani je ang nukmani mote hingkeno je borok boni responsibility village no develop khainani parani koekta leader chongjak tongle hingka borok no saimana nangmani je omo ani para omo ani borok rokni bagai kahamni bagai hinai borok no obo initiative nana nangmani ta kintu najak yangke ba ang saichung no nai ang phunukmani buya kintu nangmani bagai ma khlaika haise omo besak din rok tikenai obo puila ang thangnai bosoro waisa khaika abong kheno bamboo type
Ke bambu type ngene abo to nosto ngai thangka aboni pore afrobo mane onek borok oengtei laisogoi kahamno borong benefit engka কিন্তু abono nugi abo nosto ongmani pore ang tebisak obo second time obongkhono ang kat bai naini kono busuk tikene abo to saimia bosor kaisere tikeno 2 বছরের tikeno busuk tikene abo ang to saimansoi কিন্তু nainaita ke sagadi abu hai ke asuk kahama pool snamani hai ke jaijor snamani ke nang borni hoite nang srengmani ke tam wan sugai abo snam manka nang tam khai ta snam manka bolte ang emnete mistri khlayo ke puila je chini hawobo jepro jaijor snamjago apro karni hoite no snamjago nugo tabok se concrete cement by rod by ako by snamjago age to kat by no snamjago ke puila ang low cost bamboo by snamka karon bamboo to available ke apro bang prai 5000 above ang expend khai snamka kintu tikia ke tabok ke kat by snamka jate kisa mojbut ba tikena teike ke ang o samung rungma bagayna ang sak no snamai maka